Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. August ni 26, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CB hotu in dothlengnak hriamkai zaten to men loin raldo sinsin dingah a sim. Ralhrang in Tidim pengah vanzam in bom an thlak. Mindat pengah kum 4 lenglo sung vanzam bom thlaknak in mipi menmen 40 an thi ih 120 hriamhma an tuar. Sakai pengah ralhrang pasarih an thi ih kai ngahmi le meithal zun riat an long. Nathuci pengah ralhrang 10 an thi. Bukpin pengah ralhrang motor rual bom an puah ih ralbawipi cang G2 telin 20 lenglo an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. CB hotu in dothlengnak hriamkai zaten to men loin raldo sinsin dingah a sim. Ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon ruangah lo thei lo dinhmun in dothlengnak sual kan si ih tui caan ah ral kan do lo cun zianghman kan ngah thei lo ding ruangah Kawlrawn le Laitlang ih um dothlengnak hriamkai zaten ral kan do tengteng a ṭul, tiah CB hotu CDF Mindat ralbawi bik Salai Thang Chawn Phi in a sim. Raldo dingin ziangha kan timtuah ṭul ti cu kan thei cia thluhmi a si. Curuangah kan zaten kan zuam khawm ahcun dothlengnak kan ṭheh lo li thei ding. Tui dinhmun ah duhtawk men in zianghman kan tuah nawn lo a si ahcun ni nikhat ni ah kan sung lai ding. Ngaingaite ti ahcun ralkap kawngsil lam khal in dothlengnak hriamkai pawl in kan lak ngah zomi hmunram pawl hitin an zoh men lo ding. Cutivek thotho in dothlengnak hriamkai pawl khal in tui kan lak ngah zomi khuapi pawl ah duhtawk men in hmainor nawn loin kan um menmen ve lo ding. Curuangah doawknak sosang vivo lai ding. Tulaifang doawknak dinhmun pawl hi thlengawknak ngaingai thleng thei ding khawpin raldonak kan fehpi thei hrih lo. Ram pumhuap dinhmun in kan tuah dingmi kan tuah khawm thluh a ṭul. Cuti si loin zianghman tuah lo ih kan um men ahcun ziangtluk ih tam khuapi kan la zo a si khalle a rang le a muang ti men, ni nikhat ni ni ahcun ralhrang kut sungah ziangkim a thleng thluh sal ding. Cumi cu kan zate in kan thei ringring a ṭul. Camp fate pakhat pahnih kan lak ngah men ah mah le mah siaw tuk ih kan ruah awk ahcun kan tisual verver ding, tiah Salai Thang Chawn Phi cun a sim. Tufang hi ralkap kawngsil in Chin ramkulh thlanglam le saklam Laitlang panin rallam cangvaihnak an nei rero laifang khal a si. CNO, CNDF thuphuangtu Salai Ṭimi khal in kan lak ngah zomi pawl kan sunsal lonak dingah khansit tuah cia ṭul vekin khuapi lak doawknak ding hrang khalah kan timtuah cia ṭul. Hrilawknak an tuah hlanah kan lak ngah zomi pawl hi Min Aung Hlaing lam khal in la kir sal dingin theitawk an zuam ding. Raldonak nasa sinsin in an fehpi ding. Kannih lam khal in kan lak ngah zomi pawl sungkir sal lo dingin kan kilhim a ṭul. Curuangah Chin rampi kilhim dingin thinlung kau zet nei ih kan ṭanrual a ṭul, tiah Salai Ṭimi khal in a sim. Ralhrang in Tidim pengah vanzam in bom an thlak. Chin ramkulh saklam Tidim peng Mualbem khua le Zangzawl khua ah ralkap kawngsil in mani sun ah khan vanzam in bom an thlak, tiah khuami pawl in an sim. Tidim khuapi thawn peng 18 hrawng ih um Mualbem khuasung Tuikhuk venghlun sungah mani sun nazi 1 hrawngah khan ralkap kawngsil in vanzam in bom panga an thlak ih pahnih a puak lo. Zangzawl khua khalah bom pathum an thlak. Doawknak zianghman um loin an thlak hrimmi a si. Tualsungmi thil ih hliamtuar an um lo vekin innsiat khal a um lo, tiah khuami pakhat cun a sim. Mualbem khua ah kan dung August ni 16 ah khan ralhrang thawn pehpar awknak an nei tiin PDF Zoland in khualal U Hau Khan Nang an kai ih zarhkhat hrawng a rei ah tu vekin vanzam bom thlak tong an si. Mualbem khualal U Hau Khan Nang cu Tidim khuapi Sakor lam veng ih um a si ih an khua ah khualal ṭuan rerotu a si. Nikum 2024 May thla ni 26 khalah khan Mualbem khua cu ralkap kawngsil in vanzam in bom an thlak dah zo ih mipi menmen mi pahnih an nunnak rak liam dah zo. Mindat pengah kum 4 lenglo sung vanzam bom thlaknak in mipi menmen 40 an thi ih 120 hriamhma an tuar. Chin ramkulh thlanglam Mindat peng sungah 2021 ihsin mani sun tiang ralkap kawngsil ih vanzam bom thlaknak pawl ruangah mawhsualnak nei lo mipi menmen mi 40 an thi ih mipi menmen 120 hriamhma ngah an um, tiah Mindat peng mipi ukhruaitu lam in thu an suah. Ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon kum 2021 May thla ni 27 ihsi thokin 2025 August thla ni 3 tiang ralkap kawngsil in Mindat peng sungah vanzam bom thlaknak vei 176 lenglo an tuah zo ih bom 329 hrawng an hmang. Cumi ruangah nunau le nauhak pawl telin mipi menmen mi 40 an thi ih mi 120 hriamhma an tuar. Cuih tlunah umnak inn 172, tlawng inn, sizung sikhan tiin a cozah zung inn 40 le biakinn phungki tlawng tiin biaknak inn 18 a siat. Himi vanzam bom thlaknak le thilsiat cazin pawl hi CDF Mindat le an ṭuanpi pawl in 2024 November ni 9 ihsin December ni 20 tiang Mindat khuapi lak operation an fehpi lai ih vanzam bom thlaknak le thilsiat cazin pawl hman an tel hrih lo, tiah Mindat peng mipi ukhruaitu in an thusuahmi sungah an tarlang. Sakai peng ah ralhrang pasarih an thi ih kai ngahmi le meithal zun riat an long. Sakai ramṭhen Sakai peng Cawziya khua ah hmunram nor ih lut ralhrang pawl cu lamzin ah an rak kap ih ralhrang pasarih an thi tlunah nung in pathum an kai ngah ih meithal zun riat an long, tiah Phoenix SGG ṭuanvo neitu in a sim. Kan dungthla July ni 27 ah khan Sakai peng Cawziya khua ah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang mipum 100 rual cu mipi ralkap pawl in lamzin ah an rak kap. Hi ṭum do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung pasarih an thi tlunah nung in pathum an kai ngah ih meithal zun riat le thilri pawl an long ngah. Cawziya khua lam in hel ih ra kaitu Kawl ralhrang pawl kan rak kap. Ralhrang mithi ruak pasarih le meithal zun riat kan long ngah. Ralhrang pathum khal nung in kan kai ngah. Hmunram nor ralhrang pawl hi Cawziya khua lamah hramlak zin in an ra lut. Thu kan theih cia ruangah lamzin ah kan rak bawi ih kan rak kap. Cawziya khua cu Suibu lamzin kap ih um a si. Ralhrang pawl hi minung 100 hrawng an si ih Sakai peng Titchu Kung khua ihsin an ra. Titchu Kung khua le Cawziya khua cu nai awte an si. Nasa tein kan kap aw, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hmunram nor ralhrang pawl in an sun tuk ruangah Titchu Kung, Cawziya, Pakanṭu, Zinmacin, Chaici, Lintalu, Ṭhanphuṭaw khua le Ciaminci khua pawl cu pehzom in an ur kang ih khuasung in a zatel a kang, tiah khuami pawl in an sim. Hi raldonak cu Phoenix SGG le an ṭuanpi pawl in ṭangrual in an rak do khawmmi a si ih thi le hliamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Nathuci peng ah ralhrang 10 an thi. Manli ramṭhen Nathuci peng ah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in August ni 20 ah an rak do ih Kawl ralhrang lam ihsin minung 10 an thi tlunah an ralthuam hriamhrei ṭhenkhat an long ngah, tiah Nathuci peng Pakapha ṭuanvo neitu in a sim. Tui August thla thawk ihsin Minchian khuapi lam ihsin hmunram rak nortu Kawl ralhrang le Biusawṭhi pawl cu August ni 20 ah khan Nathuci peng Manle khua ah kan rak kap. Nehsawh zetin kan rak do thei ih dung an sip kir thluh sal. Ralkap Kawngsil hin hrilawknak an tuah hlanah hmunram control thei dingin hmunram rak nor an si nain kan rak do neh thluh thei, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi ṭum do awknak ah tualsung hriamkai lam ihsin Nathuci peng Pakapha le Minchian pengkulh PDF battalion ti pawl an ṭangrual ih Kawl ralhrang lam ihsin mithmuh minung 10 an thih tlunah minung pariat hrawng in hriamhma an tuar ti khalin Nathuci Pakapha in thu an suah. Kawl ralhrang kut sung ihsin MA11 meithal zun hnih, drone kahnak meithal zun khat, machine gun pianlung pakhat, kutden bom pathum, Starlink pakhat, tangka fai ṭhenkhat, cerek bom pahnih le cerek ṭhenkhat an long ngah. Kan dung August ni 5 khalah Nathuci peng ah ralhrang pawl tomi mawtaw an rak kap ih ralhrang pathum an thih tlunah meithal zun li an long ngah, tiah Minchian pengkulh Battalion 4 le Battalion 10 in mipi an theihter. Bukpin peng ah ralhrang mawtaw rual bom an puah ih ralbawipi cang G2 telin 20 lenglo an thi. Ṭanintai ramṭhen Bukpin khuapi ihsin Lingya khuapi lam rak pantu ralhrang mawtaw rual cu mipi ralkap pawl in lamzin ah bom an rak puah ih ralbawipi cang G2 telin minung 20 lenglo an thi, tiah KNU Brigade 4 Miktawai pengkulh in thu an suah. Mizan August ni 25 sun hnu ah khan ralhrang mawtaw rual pathum cu KNLA Battalion 203 Company 2 in Bukpin peng Ṭawngzun khua kiangah bom puah in an rak domi a si. Bom puah an tuar veten Kawl ralhrang pawl cu an tuar na tuk ih Bukpin khuapi lamah dung an sip thluh. Hi ṭum do awknak ah KNLA paralṭha pawl cu thi le hliamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ralkap Kawngsil hin KNU Brigade 4 hmunram ah hmunram nornak thazaang betnak an nei rero ih KNLA pawl thawn khal tu le tu an kap aw. August thla zarh thumnak khalah Ṭawai khuapi ihsin Mitra khuapi lamah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu KNLA ṭangrual pawl in an rak kap ih mawtaw pariat an kahsiatsak thei. Ralhrang ralkap 20 lenglo an thi ih ralthuam hriamhrei khal ṭhahnem zet an long ngah. Cutivek thotho in August thla zarh hnihnak khalah Ṭanintai ramṭhen Tingkhun khua le Chawnghnapauh khua karlak ah ralsin phur ralhrang mawtaw rual cu KNLA in an rak kap ih mawtaw pahnih an kapsiat. Kawl ralhrang thi le hliamtuar khal an tam, tiah KNU Mid-Ṭawai pengkulh cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.